kuboma kukushirika jani kwani akotia kulimaji kudiusauga kulilabe nakaosolora ledesi yaodija shirugugo juyena paji nakakanizo nyadisa sikulijani ugoro bagari Nanga waluo kulinji kodi kuboma usteri house kulinji nanga otuta matuga baji kulinji nanga atazile dio kuburiyadi kulinji tikudalira ino kulinji. Mawa bwino kwa inu nonse tikulandireni ku program yathu ya lero pa 7 January 2026 tipepese kuti itachedwerapo pang'ono chifukwa cha zovuta zina ndi zina. Program yathu ya lero nkhani imene tikhaletu kambirana ndi nkhani imene yangochitika dzuloli pamene mtsogoleri wa dziko lino anatulutsa ndithu statement kuti iwowa adakatsungabe ndithu bilu ija imene aphungu anakambirana ku nyumba ya malamulo makamaka kusintha zinthu zina ndi zina pakayendetsedwe kathumba lija la chitukuko la madera Constituency Development Fund. Mukuyankhula kwawo mtsogoleri wa dziko lino wati bilu imeneyi abayisunga kaye ndipo alamula unduna ona za chilungamo komanso unduna ona za chuma kuti akonze kaye ndondomeko zoyendetsera thumbali pa Chingerezi kumati ma guidelines. Iyi ndi nkhani imene yangochitika dzuloli ndipo mu programuyi tikhale tikuunikira nkhani imeneyi kuona kuti kodi izi zikutanthauzanji nanga kupita chitsogolo amalawi ayembekezere zotani makamaka pa nkhani yokhudzana ndi kayendetsedwe ka thumba limeneli. Ine ndi Leya Malekano monga mwa nthawi zonse mu programuyi tikhale ndi nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba, tikhale ndi a Benedicto Kondowe amene ndi mkulu wa bungwe lija la National Advocacy Platform. Iwo wanso ndi lawyer ndithu amavalanso chipewa ngati mkulu wa bungwe lija la CISEC, bungwe limene limaona za maphunziro mu dziko lino la Malawi makamaka bungwe limene silaboma. Komanso tili ndi a Harold Nzelu Mkandawire amenewa ndi a executive director a bungwe limene limayang'anira makonsolo onse mu dziko lino la Malawi, nawonso akuchita ndithu za uloyasi. Tili ndi anthu ndithu akatswiri okuti akuzidziwa bwino nkhanizi komanso akamalankhula akhale zokuti akulankhula zinthu zimene akuzidziwa. Komanso mu studio muno sikuti ndimakhalamo ndekha, ndili ndi Wanda Msisha ndevu zamwayi. Mwadzuka bwanji? Tadzuka kainu, mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Ndodziwa kuti makutu anu amamvatu zambiri akumva zina zake. Kufika nyimbo pasipa. Yeah. Yetu ndi mmene tikhalire tikukambirana mu program yathu ya lero ya kulinji pano pa Wireless ya Times, ndipo tikhalenso ndi atolankhani madera osiyanasiyana kufuna kuti amve maganizo a Malawi pa chiganizo chimene mtsogoleri wa dziko lino wachita. Tiyambe ndi Wanda. Yes. Mukuona bwanji za nkhani zikuoneka kuti amuthalika sakugona yeti akugwira ntchito. Yes. Izi zikutanthauzanji kuyimitsa kaye kuti yayi mubakonza kaye izi ndisanavomereze zimenezi. So ikafika kuti yafika pamene poeti ndi makhala kuti ino ndi mwana wakanaphala. Chifukwa chokuti ndibwerere pang'ono nkhani imwina anthu ena sa for the sake of amati mphini yobwereza ndimene mawala mwamsanga ngati ungandilole. Pakhala patsa anthu tikukambirana kuti amaina kuti aziyendesa thumba limene ndi ndani. So discussion imene ja inapezeka kuti yavuta mpaka na nkhani imene jayi idapita ku court kuti akhoti atanthauzire kuti kodi CDF iziyenda bwanji. Nde mchigamulo chimene chocho chimene chidapezeka kuti chidanena kuti thumba limene lili lizikhala ndi anzathu awa local government yet kuti mboma ang'ono. Ndio kumene mapezeka ma councillors council ndio amene akuena taziyendesa CDF. And I think nkhani itatuluka choncho because chigamulo ine ni manena nthawi zambiri kuti chinkakamba separation of powers. Ndio amene chinagona
kuti tizisiyanisa mphamvu zimene tinakonzera malamulo athu kuti ukuli office ya president ndi nduna zawo, ukuli office ya andani awa speaker ndi aphungu, then ukuli office ya chief justice ndi maujeni. Timasiyanisa mphamvuzi. Tikakhala kuti sitinasiyanise ndi kuti pazikhala kulowererana. So it was more of separation of power, kuti ntchito imene amayina kuti azigwira makhansala izioneka kuti ndiye mwakugwira makhansala ndi makansosi, uku ndi kumene kukugwira ntchito aphungu ndi nyumba ya malamulo. Now I think aphungu atayiona nkhani imeneyi ena sadakhulisidwe. Nchifukwa chake tinabwera ndi amendment imeneyi imene inali number 2 ya 2025 imene inabwera ngati private members ujeni bill ndi olemekezeka Emmanuel Chambulanyina Jere amene wandi akumzimba South. Inabwera private members bill nkufuna kuti pakhale amendment basically kuti pasakhaliretu aphungu asakhaliretu kunja, mafuna bi pazikhala governance yawo iwo, you know, ya CDF. Nde atakambirana umeneko idadusa amendment imene yoyo momwe inabwerera kutanthauza kuti aphungu adagwirizana kuti imene lili likhale lamulo. Tikeso mujeni muja mu constitution muja, because chigamulo cha court chinatanthauza nde kuti pazikhala kuti akuyendesa thumbali ndi ku council. Now zikatero nde kuti makhala kuti tadusa bill mbili poti buli ma experts muno makwera nimangofuna ndipase background imeneyi. Now guidance imene jayi ndionena kuti my guidelines ikhale ni ma guidelines ena ake amene mwina nkutheka kuti mwina palibepo, but ndikukhulupira last time I checked panali ma clear guidelines imene thumbali mayina kuti liyendere, but a president aibweza ku Minister of Justice komanso anduna local government benefit tinali nawo program nana nena kuti tikukonza. Yeah, so probably in my additions to what were already my guidelines, popeza mina my guidelines hapo yambao amakhala ndi involvement ya MP, so probably them akonza kumene kuti because tinanena papa chinthu chimodzi leya, you can't have phungu yo wachita approve ndalama ija parliament ndiye apita kukagwisidwa ntchito kuja Yesu ali nawo kulogwisa ntchito kena kaibwerereso kumene kuja kufu accountability Yesu akakhaliso konkujaso kuyang'ana ndiye kuti governance ikwenda bwanji pamene. So mwachidule ineyo papa ndi amuthalika ndagwirizana nawo kwathunthu chifukwa ine ndi banda timachita kuwauza ku isitheka isitheka ndi amhape kuti amuthalika za grid ndi amalawa ambiri amene amaona kuti yayi apapa tikusokoneza zinthu. Chabwino, olemekezeka Shadrack na Malomba mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Tazuka anduna zikomo zimata wawa ya. Timafuna tiyambe kumva kuchokera kwa inu kuti mtsogoleri wa dziko lino wayamba wa imitsa kaye kusayinira biro imeneyi. Timafuna tidziwe kuti zikutanthauzanji kuti amalawi amvetsetse bwinobwino muwatambasulire kuti kodi mmene zakhaliramu zikutanthauzanji kuti Constitution Amendment Bill of 2025 yokuzana ndi Management of the Constituency Development Fund CDF.
mabweretsa ngati zinthu ngati zimenezi kuti pakubwera 5 billion ipitise mu constitution, ikalowe mu constitution, chifukwa nkhani ya 5 billion ikuchokera mu DPP manifesto, si kuchokera ku nyumba ya malamulo ayi. Ndi nkhani imene Profesa Arthur Peter Mutharika pozindikira kuti dziko linolo tikufuna tonse tikatukukire limodzi, pali madera ena amene atsalira, tibweretse nkhani, tibweretse ndalama, tichotse ndalama ku Capitol Hill zizipita kumudzi kuti zikathandizira anthu. Ndiye adabweretsa manifesto yathu kuti tikhale 5 billion per annum ndalama zopita kumeneko. Nkhani ndi yakuti kodi ndalama zimenezi zilowe mu constitution, kodi constitution njosakwanira pa iyo yokha. Ndiye nkhani ndi yakuti pamene president akunena kuti withholding consent, mwina mukamanena kuti ayimitsa kaye, mwina tikulakwitsa apapa ndikuti no ujeni consent yonde kuti no palibepo, komanso assent yonso palibepo. Chifukwa palibe chifukwa chopangira bill imeneyi kuti ikalowe kuti ayipange ikakhale lamulo, chifukwa malamulo mu constitution imo ngokwanira kale. Mmenemo mu constitution imo muli malamulo kuti ama MP ali ndi magawo atatu, kuyimira anthu kumudzi, kupanga malamulo, komanso kupanga kalongolondo wa ndalama. Ndiye nkhani ili apa ya 5 billion ni nkhani ya ndalama. Ndalama zimene zikuchoka Capitol Hill ukafika ku mudzi. So kodi amene amayendetsa ndalama zimene zili ndani? Ndiye paliso malamulo timati Public Finance Management Act, a Minister of Finance amene amayang'anira ndalama zimene zimachoka ku boma kupita kuma district council. Ku district council konso kuli ma audit, kuli zambiri zimene zimachitika kumeneko zoti ndalama zija zisamalidwa. Nkhani ili apa si nkhani yakuti MP akakhale ndi gawo loyendetsa CDF. Nkhani ili apa kwa president ndizene choncho kuboma. Nkhani yakuti ndalama zikuchoka ku Capitol Hill kupita ku district council. Kodi ndalama zimenezi ziyende bwanji? Kodi zikufunika MP akakhale pamenepo? Zikufunika council akakhale pamenepo? Ayi. Nkhani isi ya MP, nkhani isi ya council. Ndikudziwa kuti pali kukangana pakati pa council ndi ya MP. Koma tisalowe kukangana kwawo, kusalowe pa nkhani ya 5 billion. 5 billion iyi ndi project kapena ndi program yochoka kuboma imene kuchotsa ndalama, kuchotsa ku Capitol Hill kupititsa kumudzi. Ndi nkhani ya boma, si nkhani ya ma MP, si nkhani ya makhansala. Ndiye ndizeni choncho kuti president aona kuti palibe chifukwa chofunika choti tikachitopanga bill, ukapanga malamulo okuti no MP akakhale pamenepo kusakasakaso kuyendetsa nkhani ya CDF imeneyi. Chifukwa nkhani si kuakhudza, nkhani iso si kukhudza makhansala, ikukhudza boma kuchotsa ndalama. Ndiye bomalo lipanga ndondomeko nchifukwa chaka president alembera au apereka direction kwa Minister of Finance komanso kwa Minister of Justice kuti mukhale ndi malamulo onena kuti ndalama zimene zizo zisabedwe, zisajedwe. Ndalama zimene zizo zikagwire ntchito yake yotumikira yokutulukira kumudzi. Komanso ndine choncho kumapeto ndisanamaliza. Ndalama zimene 5 billion pazabweranso mwina ulendo wina kudzapeza kuti ufuna 10 billion. Tukufuna chakuti. Kuti ndiye kuti nthawi zonse tikakhala ndi initiative yabwino ngati imene tizipita ku constitution ndi kumakasintha. Ndiye pamene constitution ija ikhale pamene paja ndi ngati Bible la dziko lathu lino. Malamulo amene ajonse mavita kumakangosintha yayi. Tiye ndidzisinthani ku subsidiary, timati subsidiary legislation. Ngati kuli kufuna kusintha anthu azikapita subsidiary legislation ndi kumakakonza ma policies bwino bwino. Ana Malomba Zikoma kwambiri. chifukwa choti ambira moteromo komano apa Wanda Yes. ndi choyankhula tisanapite kwa Benedict Kondowe. Ndapanga summarize bwino pamenepo. Koma Ndikufuna kuti anthu amvetsetse. Zamveka onapo komano Zamveka peti. mwamaliza ndi kuti constitution ija Nkhani si ya council, nkhani si ya MP. tikambirana. Nkhani ndi ya Profesa Arthur Peter Mutharika kupereka chitukuko cha 5 billion kuchotsa ku central government kupititsa ku local government. Kuti ndalama zimene tiziyendetsa bwanji. MP saini ya kukhala mmenemo, council saini ya kukhala mmenemo. Ngati akukangana zikangana zawo koma izi ndi program ya boma. Chabwino olemekezeka. Mwanena kuti si constitution si mafuna kuti tizingosintha yayi ndi chifukwa china mwina chimene akanira a president ndoti constitution sitingamangosintha. Komano tu inuyo ndi mmodzi mwa aphungu ku nyumba ya malamuloko. Ndipo aphungu nonse 199 nyumbamo munavomereza. Mukuyibwera nokuzayikana pano pa chifukwa chokuti abwana anu ayikana kuti yayi imene simunayiphike bwino. Bwanji simuna inuyo ngati a DPP simunakane nonse kuti ayi
ife sitigwirizana nayo chifukwa tikuziwa kuti imene sikatheka ayi. Number 1. Number 2, number 2, pabwera chizungu cha nyuwani. Normally kakhala kuti biluyo yabwerera kwa president timayuza chizungu chokuti assent. Apa kwabwera kuti consent. Ndi anthu akukangana kuti kodi tikutanthauza zimozimozi zomwezo. Can we use consent maloma assent and mean the same thing? Tithandizeni inoyankhulira bwana. Zomwe kwambiri Wanda. Nditero kuti funso limene mwandifunsa loyambirirayo kuti IMP munali ku nyumba ya malamulo ndi kuma MP nonse munagwirizana. Ine ndabwera pano ngati government spokesperson. Sinabwera amene anapanga move bill imeneyi. Ine ndikufotokoza position ya boma, position yakuti palibe chifukwa choti tikasinthire lamulo la constitution chifukwa cha 5 billion. 5 billion isi kukuza MP tikudziwa ndithu komabe sitingathawirezwedi kuti inu munaliso nyumba muja ndipo izi zimene zimachitika muli mmuja mukuvala zipewa zambiri koma timafunsa kobe kuti sitingachokeretu. Munali MP, munavota nawo, munavomereza nawo, nde kumene koko sikuti muthawiretu yayi. Timafuna mufotokoze kobe pang'ono. Sindifotokoza kena kalikonse. Chifukwa ndabwera pano ngati chief government spokesperson. Ndabwera pano ngati chief government, sinabwere pano kudzakhala ngati MP. Ine pano sine MP pano paya. Ine ndine chief government spokesperson. Chabwino tilemekeze zimene zolemekezeka tapitirizani. Ndiyeno funso linalo kuti funso lina jamuna mwandisokoneza nalo lina. Timani akuti a president ndakumbukira. Mwati consent versus assent. Yes. Ndiyeno zizunguzo zisatisokoneze kwambiri. Consent ndi assent ndizosiyana. Koma chachikulu tingonena chonchi kuti biliyo ikapita kumene kwa president pamachitika zinthu zingapo. Amafufuza ndikuona kuunika kenaka amatha kuyikana kapena amatha kuyivomera. Ndiye panopa tinene kuti bilu imene iyo sikupitirira. Sikuti kapena kuti pende tulisiri kupitirirapo ndiye kuti kapena so wina asapita naye ku parliament nkwanena kuti parliament kuja amene amaganizira anthu ena kuti ayi kukakhalaso ati kuipangaso pasi. Iyi bilu imene iyo sikupitirira. Ndi pamene sikupitirira mwina chizungu zachikulu zoti consent kaya assent mwina tizisiye uko mwina pamene potipeze anthu amene ma legal scholars atithandizire. Koma ndikukamba position yochokera no kuboma kuchokera ku office kwa president ndiyakuti iyo bilu imene iyi yafera mazira. Ingotera choncho iyi yafera mazira iyi. Chabwino tathokoza kwambiri. Iyo ndipo ndende upatsani mpata mufotokoza koma titaona program yese inoisokonekera chifukwa choti simkhandi narrative yabwino. Ndafuna ndinene chonchi kuti information inakhala kuti information pa nthawi imene amapanga debate bill imene anthu anauzidwa bwino. Jengeze ndama imene 5 billion olemekezeka ndibweranso kwa inu posachedwa pompa. Mwadzuka bwanji ya Benedicto Kondowe? Ine ndadzuka bwino. Iweleya ndi Mr. Wanda madzuka bwanji planta ya komanso moni honorable ndi anzanga Harold Mkandawire. Talandira moni. Ife tadzuka bwino. Timafuna titamva kuchokera ku Napuku munabwera mabungu osiyana-siyana kuti ife bilu iyi aphungu chonde musapite nayo ku nyumba ya malamulo musakambirane. Munachita msonkhano wato lankhani mwatulusa ma statement munakakumana ndi komiti ya legal affairs kukakambirana za nkhani imeneyi. Pano mtsogoleri wa dziko lino akuti watero chizungu chitu withheld and apanga withheld urgent consent. Koma ife timaziwa kwambiri za assent. Ndiye anamalomba chizungu chisati pombonese. Ndipo ta Benedicto wasondaoya akumvetsetsa kuti kodi zikutanthauza motani. Inu mwalandira bwanji izi zimene mtsogoleri wa dziko lino wachita pa bilu imeneyi? Leya zikoma kwambiri. Poyamba tisindike kuti tili wasangalala kwambiri kuti Mutharika agwirizana ndi maganizo amene amalawi ambiri akhala kunena pa nkhani imeneyi. Kuphatikizapo ifeyo amene idalemberaso Mutharika kuti chonde asavomereze bilu imeneyi
nyumba ya malamulo itapitiriza kuti likhale lamulo lokhazikitsa CDF komanso kupereka mphamvu zina zapadera governance ya fund imeneyi. Nde tili osangalala kwambiri chifukwa chonena kuti malamulo ndiomveka bwino. Mukayang'ana ndime ya 146 ya constitution komanso mukayang'ana ndime ya 6 ya Local Government Act ikupereka mphamvu za zitukuko za kumudzi mumakhonsolo, local government authorities. Komanso Honorable anafotokoza bwino kunena kuti aphungu ali ndi ntchito zawo zimene zili malamulo kale. So chimene chimachitika ndichonena kuti zimapangisa kuti aphungu a nyumba ya malamulo alowelere gawo limene mu constitution idapatula kale kuti zitukuko za kumudzi zikhale m'manja mwa local government authorities. So ifeyo tikuthokoza president kuti achimvetsetsa zimene Amalawi ankanena kuphatikizapo ifeyo. Koma mukayang'ana statement imene yatuluka funso lalikulu limene tizifunsana ndionena kuti kodi message imene akupereka ndi chani. Message yayikulu kwa Amalawi yoti titengepo ndionena kuti tikamasintha malamulo mu zinthu zimene zofunikira mu constitution yathu komano zimene zikhuza Amalawi ambiri. Ngakhale kuti constitution imavomereza kuti phungu atha kupitisa bill ku parliament, koma tichenjere kwambiri chifukwa chonena kuti itha kupanga malamulo amene Amalawi amene ali ene ake amphamvu tikayang'ana ndime ya 12 ya constitution yathu amakhala kuti muzokambirana zonsezo mwayika panja. Mukayang'ana ndondomeko zimene aphungu anatenga amapanga wokha ku nyumba ya malamulo kuja Amalawi onse 21 million anayika kunja pamene ndondomeko zimene zikukhuza kwambiri iwowo. Nkhani imene ndi message yayikulu imene tikuyenera titenge kwa constitution ikuyenera kukhala yotetezedwa. Mwafunsa kunena kuti kodi constate mukayang'ana ndime ya 73 ya constitution pankhani ya kayendesedwe ka malamulo mawu amene akupezeka pamenepo ndi mawu a assent. Koma nkhani ndi imene ana Malomba ananena chifukwa statement itatuluka enafe tinayimbanso komweko ku State House kuti kodi zikutanthauza chani. Mawu akulu ndiwonena kuti Mutharika bilu imene ayikana. Titha kukambirana kuti kodi amayenera kugwiritsa ntchito consent, amayenera kugwiritsa ntchito assent, koma mwina chachikulu ndichonena kuti kodi message imene kutuluka kuoneka ngati network achoka pa line ipa tiyabwezeretsepo posi chidapompa koma tipite kaye ku mag mubwera kwaina konkuno basi. tatsala ndanduna ayi tinanena pajatu iwo watu akumaoneka kuti za uprofeti izi zikumakhala paja ankandawiri alipo ndikumvani komaso mutimva iti okay ndikumvani ndithu ankandawire mwayimva nkhaniyi munayiyambitsa nkhaniyi ndinu nde timafuna timve kuchokera kwa inu kuti zimene wachita mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika inu mwazilandira motani? nochoyamba ndikupatsa moni inuyo komanso ndi Wanda komanso Honorable Malomba ndi zanga Kundowe komanso ndayamikire kwambiri kuyandikira kulemekezeka na Malomba for his well thought out and impartial presentation actually. What a powerful presentation from the minister. I'm very, very impressed and grateful to him. Iwere kanimo eshitikai nchonena kuti choyamba ifeyo yanikia president komanso ndipo kondo kwambiri ngati makonsolo chifukwa zikutsindika kapena zikupanga deepen decentralization zomwe ya president dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amaika kwambiri patsogolo. If you look, if you go by records, over the records on decentralization and the local government. Easy, the kutsindika pa kumeta katu kutoka kwa kuti dziko lino
na mkandamizo zake ndi malamulo legal and process framework yomwe tikhoza kuyendetsera ndithu dziko lathu. Ndiye inafunika kwambiri kuti tinati democratic governance chichewa chake kadikhoza kufotokoza motani komano njomwe imatsindika kwambiri ndi nsanamira zake kapena kuti ma-key principles omwe amatsindika pa nkhani ngati ya rule of law, kutsatira lamulo kupanga chipikano, komanso participation and representation, accountability, komanso imafotokoza nkhani chamati separation of powers, yomwenso olembekezeka ndi Malomba anayankhula kwambiri kunena kuti anayiza kuti mdzigwera yesu mdzigwera. Ndiyeno nkhani ndibiri pano ndionena kuti pansi pa dziko lino kapena kuti pa local level pali ma-structures amene akhazikitsidwa inayambira kuma TTC, ma-ATC, ikakhala makhuso amamizinda ndi matawuni ngati ma-ward development committees, ma-neighborhood committees amene amakhala ndithu kumaoneka kuti kubudera kwathu kufuna kuchitike izi ndii. Zimene zinadzitenga kupita kukhonsolo as a collective body, council tsopano osati council ngati payekha ngati munthu koma as a collective body, as a council ndikudziunika zimene zikupanga approve ntchito ya boma ndikupanga funds zifukwa zimene zakuti zichitika zikozika patsogolo. Parliament imene anafotokoza olemekezeka na Malomba ndikupanga provide oversight kodi ndalama zomwe timapereka makhonsolo zayenda bwino ukapo makayenda mtuko kuja kuli makomitizi amene apamiti akhazikitsa. Lero mukaona fungo ali ndi ntchito yacho idagwire pa CDF through oversight appropriation ya ndalama zinjapani. Council anindana anichika yake ogwira kukhonsolo ukapanga approve ma project ndikunika kuti kodi a DC ndi anthu awo ntchito ya ndalama apendesa bwino. Ndikuvotekera kukumvani bwinobwino Nkandawire sindidziwa wanda ngati ukwamva bwinobwino. Akumveka bit muffled ndiye sindikudziwa kuti mawu ena sakumveka bwinobwino. Mutakweza mawuwo komanso muzilankhula mwamphamvu. Apa mukutimva? Pamenepo mukumveka ndithu. Ndimafotokoza kunena kuti komano funso langa lalikulu uno linali zokuti nkhani imeneyi mwayilandira bwanji ndipo mukuona kuti ithandiza bwanji tikhazikike pamenepopo. Ngomwe makhazikitsa paja kunena kuti ndinakumapeta kona mazafotokoza kunena kuti zikuthandiza kuti aliyense kule ntchito yace yomwe constitution inampasa komanso mene ikuyenga dziko tinagwirizana kuti governance architecture yathu ndi parliament yondetsera dziko lino ndi ziko zake zikhamulero kunena kuti fungo ali ndi ntchito yayikulu pa khanishikuwo kuphatikiza CDF omwe kupanga appropriate ndalama kupita kumakhonsolo zizembisa chitukuko. Ntchito ya council as a collective body council ndikuonetsetsa kuti nawo akuyendetsa bwino ntchito ya ndalama kupita kuma dera osiyanasiyana kukhonsolo kwawo. Ndiso ndi makomitizi amene ali pansi pa khonsolo, ma ADCs, ma DDCs, kwa matawuni mizinda kuna ward development committees, management committees amene ndikufuna kuti azisaka zitukuko ndikupereka kukhonsolo kuti kuno kuda kwathu kuchitika zinthu ndemukangana ponsepo alisa ntchito yachita. Bill manager mazakhanga kuti ndikufuna kubwere kupanga reverse this architecture, this governance framework yonena kuti tsopano pakhale overreach yonena kuti yaphungu athu atipeso pansi makapanga approve mu project. Isomo tinanena kuti tikhale tisempana ndi nsalamira ndi mfundo wa democratic governance, rule of law, constitutional power. Tikhanga tikupanga politicize local development fund komanso tichesa mphamvu kuwana kupitisa mphamvu kumwe. Because decentralization imapanga hinge on the core principle of power of the people. Osati mphamvu kumwe ngati council, kapena mphamvu kumwe ngati API, kuma power to the people through the representatives out under the core principles generally representative democracy. Pamene paja anampasa mphamvu yacho kuti akapange as a body national assembly through oversight, appropriation, representation for national assembly. Council anampasa ntchito yacho representation at the local level, council oversight at DC drama za kweli sabanje mtini yao. Komanso
imene kuja kupanga approve ma projects amene tikira ku ma ADC ma DDC ndino kero. Chabwino. Tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga imeneyo ankandawire. Apa tili ndi reporter wathu Innocent Kalikokha kuti angochezako ndi Amalawi tisanapitirire kukambirana nkhani yathuyi. Wadzuka bwanji Innocent Kalikokha? Ndadzuka bwino kaenulea kuneko mwadzuka bwanji. Ifenso tadzuka bwino tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Zikomo kwambiri. Tikudziweni munthu wankulu. Zikomo kwambiri kumeneko ine ndi Dr. Maiso Tembo kuno kumsanje. Chabwino atembo nkhani ndi imeneyi kuti mtsogoleri wa dziko lino Abraham Mutharika akana kusayinira bill imeneyi ya CDF. Timafuna timve ndemanga yanu kuti nkhani imeneyi inuyo maganizo anu ndi otani. Inetu maganizo anga choyamba ndiyamikire a president athu a dziko la Malawi azabwino zimene achita. Zasonyeza kuti tili ndi utsogoleri okumva zofuna Malawi. A president achita bwino kwambiri kukana kunena kuti bill imene inakonzedwa asayisayinire, komanso tikaona chikalata chija apereka chitsogozo kuti ayi aminisa nduna yathu yoona za malamulo pange ma guidelines mogwirizana ndi nduna ya za finance za chuma. Eti a president tayamikire pa chiganizo chimenechi chifukwa chonena kuti tikaona mbali nkhani ya CDF anthu awiri awa aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala athu akulimbana kwambiri. Ndiye tikaona kuti mbali yonsewa awa ndi andale, aphungu ndi andale, makhansala ndi andale, aliyense akukokera kwake. Komano ifeyo ngati Amalawi anthu wamba amene tikukhala ndi anthu amene tikufuna chitukuko, amene masomphenya athu ndi achitukuko, zimene akupanga anthu awiri awa ndi zoti zosathandiza Malawi. Chifukwa mukaonesesa nkhani ya CDF, kansala akufuna kuti chitukuko chikabwera iye akhale patsogolo, yang'ana kuti next election azaone ndi choloza kuti ine monga kansala pa CDF ija tapanga izi tapanga izi. Chimodzimodzinso phungu. Ndiye ineyo maganizo anga momwe apangira president ndikupempha kwa amene apasidwa kuti alembe ma guidelines. Ma guidelines awo kwa ineyo mongaso katswiri amene ndakhala mu nkhani ya chitukuko nthawi yayitali, komanso ndaphunzira zokhuza za chitukuko, ndikuyankhula izi mozindikira momwe chitukuko chikukhalira nthawi yathu. Pano tikufuna kuti mphamvu kwa decentralization. Ndiye tiwapemphe opanga ma guidance kunena kuti ataonetsetsa kuti pakhale timati community participation oversight approach. Njira iyi ikakhalapo ndiye kuti tipereka mphamvu kwa eni yake chitukuko kudera kuja kumuzi kuja ati constituency level. Ndiye kuti oversight sakhalanso MP, sakhalanso DC, sakhalanso council, komakhala eni yake. Chabwino council itikhala ngati muchotsa koma sitimuchotsa chifukwa kuti council alikale ndi anthu kujako. Ndiye ineyo monga amene ndakhala nkhani ya chitukuko nthawi yayitali, komanso ndikuyankhula izi chifukwa chakuti this approach yagwira ntchito maiko osiyanasiyana kwathu kuno ku Africa, maiko ambiri. Community participatory oversight approach yapase mphamvu eni yake kumuzi kuja. Tionesesa kuti dera lina lilonse la phungu imene timati constituency ADC constituency level kukhale office ya constituency development fund secretary. Njeko mwazilandira izi ndinokhutira ndi zimene achita mtsogoleri wa dziko. Ndifeyo kuno kunsanje ndife okhutira kwambiri ndipo a president athu akhale ndi moyo wautali. Ndathokoza kwambiri.
inenso ndathokoza kwambiri chifukwa kuti mwatifunsa maganizo athu tiyamike times chifukwa cha nkhani imeneyi. zikomo akalikokha muli pamenepo. Yes, leya ndili Chabwino. pano ndithu ni maganizo a mlendo wathu program ineyi. Chabwino tathokoza kwambiri akalikokha chifukwa chotenga nawo mbali kuchokera ku Nsanje uko tayamika kwa basi mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo inunso mneko. Zikomo kunchewu Abetha Banda mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kayelewa wadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino titamva maganizo a anthu kunchewuko. Chabwino chambira tangotiuzani dzina komanso kuti maganizo anu ndiotani pa nkhani imeneyi. Ine dzina langa ndine Stanley Kadiwa. Maganizo aine ndikuona kuti president achita bwino kwambiri kusasainira bill imeneyi chifukwa ndikaonetsetsa makhansala ndi ma MP alipo 200 chakuti makhansala 500 chakuti ndeti kati nka majority komanso amene amakhala ndi anthu ndi makhansala awo kwa makhansala amagwira kwambiri ndi ma ADC komanso ma VDC pamene MP aja amakonda kugwira ku National Assembly. Ndino nkhani ndikabwera pa nkhani ya chitukuko ma MP amakonda amalandira maripoti kuchokera kwa ADC kapena VDC kapena makhansala awo. Ndiye chitukuko chimakhala chovuta kwambiri kubwera muderamo chifukwa chona kuti nthawi zina ma MPO amapanga zitukuko zosagwirizana ndi community. Pamene makhansala kakumana ndi ma ADC kapena ma VDC pepani tikhangatira kudulani pang'ono timafunano tsiku la lero mutapereka ndemanga yanu pa zimene mtsogoleri wachita tsopano pokana bill imene. President ito achita bwino kwambiri chifukwa chimene ndikunenacho nokuti pamene pofuna kuti paganizidwe bwinobwino koma tayamikire a Dr. Professor Arthur Peter Mutharika ndipo tikuona kuti iwo akhale ni moyo wautali. Chabwino timveso maganizo anu dzina lija mukuona bwanji nkhani imeneyi. Dzina langa ndine Hobson Kawa kuchokera kuno kunchewu amene so ndine member wa Nchewu Youth Developers. Maganizo limene a president athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika amisabiri imeneyi ndachiona chanzito kwambiri ngati mtsogoleri osapanga maganizo pa yekha koma onetsetsa kuti pakati transparency pa nkhani imeneyi monga amene mukuziwira ndalama imene ndi ambiri. There's no way the whole amount can be diverted to only one person. Ndekuti sipakhala chilungamo pamenepo. Choncho lero sindikapo comment kuti ndalama imene ipite kwa ndani chifukwa fosonera kuti tionetsetse maganizo a president kuti ndotani. Ndiye ine ndikuthokoza maganizo awo ndi abwino point sapiri imeneyi kuti pakhale njira yoyenerera imene tingamangire hando ndalama imeneyi. Chabwino leya ndi mmene ndachezera ndi Amalawi kuno kunchewu. Ndathokoza kwambiri Betha Banda kuchokera kunchewu mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Zikomo. Olemekezekana Malomba muli pa line pa? Ndili pano. Mwamva zimene Amalawi walankhula inu ndemanga yanu ndiyotani? Inetu ndathokoza Amalawi chifukwa akudziwa kuti tsopano ali ndi president wawo amene anamuvotera. Tikamati anamuvotera Malawi yesa anavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Ndino a Professor Arthur Peter Mutharika ali pa dziko pano ali kuno ku Malawi ali pa udindo umenewu kwatumikira Amalawi. Ndiye a professor adzipanga ndipo akupanga zinthu zokomera Amalawi. Nkhani ya CDF 5 billion ni nkhani ya pamtima pawo pa professor iwo akufuna kutukula madera akumudzi. Nkhani imeneyi yakuti kumudziko kodi tikatukula bwanji kumeneko kuli atsogoleri ake ndani zoti atukula MP kapena kula council ngati anthu amakangana zawo zimenezo azikangana komweko koma nkhani iyi njachitukuko ikafikire anthu. Sikufuna ndiyankhulepo zambiri chifukwa mwina mwakeso pafunika program ya padera anthu azidzione kuti MP ndi member laso wa ADC ndi member laso wa VDC ndi member laso wa pano ndi malamulo amene asinthamu akhala member la koma samakavota ku council. Mwina mupange program aphunzitsa bwino koma chachikulu nchakuti honorable mwazo bwanji malo amene sipano mabwera ngati ujeni mabwera ngati oyankhula boma tu ndikuyankhula tu nakasindi kuyankhula ngati boma ndeni mafuna kuyankhula malamulo kuti mama akuyenda bosa kuyenda bwanji musasokoneze nkhani inja serious awanda ndikuziwa komano ndikunena kuti pena serious ndedi timalizitse chonchi mazemba timalizitse chonchi ndakuona kwambiri
ndakuonda kwambiri adokota anayankhula ku Nsanje kani kuchikwawa Kumsanje yes. Amene aja munakapatsa mpata waukulu amene ajawo ali ndithu kuthekera kwakuti athaso kutithandizira chifukwa ndizoonadi kukangana kwa MP kapena kusemphana maganizo kwa MP ndi kansala ati kufuna mwina kupikisana kuti wina afuna kupita ku parliament kapena mwakuti kumagwisa zitukuko kusatilepheretse ife anthu akumudzi 5 billion imene a professor atipatsa kuti isatileke yayi ndiye pakhaledi community participation ndikugwirizana nawo maganizo amenewo ndipo ife kuboma tikugwirizana nawo ifeyo tithokoze chifukwa nkhani imene inali yovuta mbuyomu koma mudzi wakuti akuluakulu ndi ndambo mozimira moto umoto umene wazima basi apa patanena kale kuti nkhani imene yafera m'mazira palibe zotiso kuti atizipitira nayo nkhani imeneyi apa tipange malamulo wa guidelines ndalama zichoke ku Capitol Hill zipite kumudziko anthu akagwiritse ntchito osati MP kugwiritsa ntchito osati kansala kugwiritsa ntchito. Chabwino tathokoza kwambiri a Benedicto Kondowe mawu anomaliza nkhani itatero kuti inakakhazo kuti ayibweza nde kuti bwezi tukamba kuti aphungwa abwereranso mnyumba ya malamulo akakambiranenso akakonze zina ndi zina kena kuibwererenso kwa mtsogoleri koma pa kuti basi yathera pamene papa nkhani. I hope so. Aphungwe ena atupajanga makani atafuna kuti ipite but we'll see. Because nangasi pali ma guidelines akachita withhold consent jema bwerera so kwa speaker zimakakhala bwanji but this time around panali guidance manapereka president yo kuti ipite ku Minister of Justice na finance apenge ma guidelines. I don't know ngati aphungu osagwirizane nazo kufuata ukabwera so njira ina. Yes. Ana malomba so kubwera so njira ina kumene kuyikhotesa so mwa njira ina kuti ibwerebe. Pamene president wafotokoza ndeti lero jonji ifetu ndi boma lathu kapena government yathu ya chipani cha DPP mtsogoleri wake ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene so ali president wa dziko. President anakale akuluakulu ndi ndambo mozimira moto nthawi imene zimachitika zimenezi. Olemekezeka you have 30 seconds nthawi ya paya. Nthawi imene lamulo limeneli ndinafuna ndinejo lamulo limene madutsa ndinakakhala kuti ineyo ngati MP ndinali ndi information ngati imene ndinayo pano ine ndakanena kuti lamulo limene lisadutse koma mwina kusadziwa pa nthawi imeneyo ndeti lero pano tipepese kwa Malawi ngati ine ndipepesa ngati MP na Malomba wapepesa Malawi finally ndakasikumaliza programu iyi simafuna kuti programu isokonekere ndine komano chachikulu ndi chakuti a president athu anthu a Malawi akhulupirire ali pa dziko pano ali mu dziko muno munavotera ndipo azigwira ntchito yokomera inuyo komanso mukaona kuti pena pake pakusokonekera ndathokoza akondowewo komanso ankandawire ngati pena pake pakusokonekera ndithu mudziyankhula chifukwanso mwina mwana osalira amafera kapena amatiwo osalira amafera kunsana apa zachikhala bwino kuti Amalawi akutenganso gawo kuyendetsa nawo dziko limeneli tithokoze ndithu Amalawi wonse amene atenga gawo pa nkhani ngati imeneyi. Tithokoza a Benedicto Kondowe mawu anomaliza apatu muthatu kumakasangalala nkumaka mwafanta kuti mwagwira ntchito. Akondowe Zativuta right? Mawu anomaliza ankandawire. Nomaliza ndibweza so wathokoza kwambiri na Malomba oneza na Malomba. You can see how honest he has been. So we need such kind of poetry in this country. Very commendable. Komanso pomaliza mene kuti ngati dziko ikhale pansi we should need to a proper reflection then kuti going forward how do we handle the CDF for president we see his guidance nikamanga ngati dziko ndikamba kwambiri ma key stakeholders kuna kuti a Minister of Justice, a Minister of Finance, amapanga ma guidelines amene aonesesa kuti all the key stakeholders are involved kutenga nawo mbali kuti pakhale demand participatory, inclusive, transparent and accountable process kuti magada amene atuke bwino alese nditafeuta kukhutitsidwa. Tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu komanso kukhala nafe mpulogalamu iyi. A Benedicto Kondowe mawu anomaliza 30 seconds nthawi yatha. Zikomo kwambiri poyambirira tiwathokoza APM chifukwa chomvera zimene Amalawi akufuna komanso kuonetsera kuti iwo afuna atumikira Malawi. Chachiwiri ndimafuna ndinene kuti pasakhale confusion pakagwiritsidwe kapena kamvetsesedwe ka dzina la CDF pamalamulo timanena kuti dzina palokha lilibe kanthu koma cholinga intention ndi imene imakhala yofunikira ndiye ngakhale kumbali limene likutchedwa Constituency Development Fund
isatengedwe kunena kuti ndi thumba la members of parliament. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti kodi cholinga chake ndi chani. Ku Kenya, ku Zambia, ku Uganda, komanso ku East Asia, nakonso thumba limeneli amalitchula Constituency Development Fund. Koma kayendesedwe kake ikakhala m'manja mwa ma MP. Chabwino. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa chokhala nawo mu programu iyi tsiku la lero. Zikomo. Andivuza mwayi ndesi ndipatsani mawu omaliza mwalankhula kale kwambiri nthawi yatithera apanso ndi pamapeto pa programu yathu yakulinji lero pa 7 January 2026 tikumanenso sabata yammawa nthawi yomwe ija 5 minutes past 7 ine ndileya malekano mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi yaodeja chiruguko chuyenda manji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumbolo bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuka baji nanga atemziledio mukuliyani kulinji tikudalira inu kulinji